Representing the EFCC, Suleiman I. Suleiman, has pleaded with the Federal High Court to strike out charges 5 and 6 of the six charges against popular influencer Bobrisky by the EFCC. The court has EFCC been drag one of the people wey be say dem dey carry come court today, wey im name na Idris Kuneye Olarewaju, wey people sabi as Bobrisky. Na court im dey now, wey be say im just enter the court. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Bobrisky don enter Kirikiri, no be small thing. Today they carry Bobrisky go court. No be small, no be small case dey for Bobrisky head. The abuse of naira. Oh, oh, no be small thing. No be there we dey now. We dey for fraud matter. 400 million wey Bobrisky, Jesus Christ, a lot of charge, like, a lot of things wey Bobrisky dey do wey me and you no even know. We just dey see Bobrisky. Bobrisky also go dey carry small small boys for Nigeria, carry dem go Africa country, make all this oyibo wey dey do backside come dey meet up with dem, dey knack their back. Bobrisky was into a lot of atrocity. But we no know. E go dey tell us say, "But mommy of Lagos, nene of Lagos," but illegal business na this guy dey do. So now, as many of una go know, Bobrisky na still man. That one wey dey talk for internet say na trans, na lie o. That one na fake, confirm e already. So now, e go court today and the judge, dem no grant am bail, dem no let the bail am. Now e go need to stay for EFCC custody till April 9. Na im this guy Idris go go court again. The matter strong, no be small. Wonder shall never end. So now these illegal things you dey do, now you dey intimidate hard work people wey dey work for real, legit. Oh yeah, make una watch video. Listen, guys. A news just reaching us now says the prosecuting counsel representing the EFCC, Suleiman I. Suleiman, has pleaded with the Federal High Court to strike out charges 5 and 6 of the six charges against popular influencer Bobrisky by the EFCC. The court has taken his plea, and Idris Olarewaju, also known as Bobrisky, pleaded guilty to the charge of naira abuse on four different cases. According to the prosecuting counsels, there was a late night meeting yesterday after the case was filed, and they agreed to allow count 1 to 4 in order to expedite the process. Yes, the president, we tell you, go by the package. Our people, we dey for the Federal High Court for Ikoyi for Lagos, where we dey bring una live informate of how the EFCC been drag one of the people wey be say dem dey carry come court today, wey im name na Idris Kuneye Olarewaju, wey people sabi as Bobrisky. Na court im dey now, wey be say im just enter the court. premises. For plenty hours now we don stand for outside, wey im dey for inside bus, but now dem don carry am go inside the court, so dem go fit deliver judgment about am. Dem no too allow people enter into the courtroom, but as dem go come out, we dey give una live informate as e dey shele for here. My people, una hear this whole story right now. Idris, which popularly known as Bobrisky, go court. Na him una dey see inside there. So he wear jalabia, black and black. So this guy actually dey into business wey no legit. Okay, four charge count be say Bobrisky, dem see lot of him videos, old videos since wey dem put this law. Bobrisky, no be only this video wey we dey share dey go, another ones dey wey present for court before Bobrisky, where Bobrisky actually dey abuse money, dey spray am and all that, you know. And then before all these ones come dey come, all this money laundering of a thing come dey enter. This life, anything wey you dey do, you get enemy. And as you get enemy, you wey dey do the thing, you go dey suffer. Most especially when you dey do things wey no legit, so that people no go come hit you hard, no go come try to bring you down. You understand? Me, I no like Bobrisky for one thing, it's sure. I no like Bobrisky because of the influence wey Bobrisky, I don't know, me I no cut my tongue, dey give to our people. I don't just like what Bobrisky represents. I don't like that. I believe say Bobrisky dey corrupt our youth, make them look like this thing is nice. And come to reality right now, Bobrisky is not what he actually portray on social media. That's why I dey tell una. You, social media is just a place for to catch out, do your things, love who love you, and send who send you. I'm telling you, so, Bobrisky right now, according to the news, Bobrisky no be wetin una dey look at to be put makeup, put all these things na disguise, all these things na business. Those clothes wey dey wear, all this wrapper gele wey dey wear, dem dey pay am before im go put am on to do advert for them. All this gold necklace, all those shawa shawa wey im dey put for neck, all these things na to sell am. Na sell im dey sell. This guy is actually a pure guy. Na that makeup and that dressing dey change am up. That backyard wey he tell una say he do, real life, according to police, EFCC, Bobrisky no do backyard. So this man, like, e fit fake everything, make am almost be real. But today we find out say Bobrisky no go do this thing. All that thing wey dey put for hand, say drip, na fake, na buy dem dey buy am, dem go put am for hand there, say dem no dey pierce am inside body, dem go buy wrap am join their hand. So all these things are fake, just to deceive people. But we have some youths out there who are desperate, who are suffering right now, probably don't know what to do. So they just fall into this, think, "Oh, if Bobrisky can do it, I can do it." Whereas Bobrisky own na the other way around. He's just doing a business on social media. Bobrisky no get any boyfriend, boyfriend, boyfriend. Bobrisky actually get gbola when e dey work, when e long, according to law, according to Very Dark Man. Una, Bobrisky dey knack woman on a daily basis, but Bobrisky dey on social media dey portray something different, which I find not nice anyways. But I know say some people go say, "Oh, it's just a way for him to make money." I know, but people are looking up to. I don't really know anyway. Maybe I know, maybe 19. Wetin you say make I talk? Na people wey dey go look up to, na I blame. You understand? I don't know. Bobrisky na full man o, for real life o. But for internet, even for the LG Nenemi community, he also dey fraud them. Make I put am like that. He dey tell them say na trans, and whereas Bobrisky no be any trans. Bobrisky na just normal Bobrisky, but he dey try to train him voice. No be say he even dey take pill to change voice. He dey try to train voice whenever he wan do woman thing, which I believe anybody can do. You get? So for me, anybody wey go against the law, make e face the law. I'm with that. If you go against the law, you face the law. And one thing wey dey give me joy na Very Dark Man say as he go inside prison that day, he say he learn. He say some things wey he know when he take go prison, so he say he bin no know them before. He say he no know say e get some things wey you no fit talk for social media when e dey against the law. So when he go there now, na him dem come read down for him, na him come know. So he don learn now, and many people go fall into that trap. He go chook them. He don get law to take chook all of them enter kirikiri now. Na him Very Dark Man dey do so. Una know say na Very Dark Man implicate Idris. Should the case una no know. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Stay blessed, guys, and then bye bye.